Tere, siin on Tiia Aesthetic Project. Täna viin ma teid läbi oma rinna ja käetrennist, mis ma koos Pipaga tegin ja mõtlesin, et teen selle vahelise mõttes just voiceoveri näol. Et siis see trenn, mis te nüüd näete, on minu rinna ja käetrenni teine variant, et kordused on siin kõrgemad, harjutused natukene isoleeritumad ja teissugused võibolla kui ma muidu teeks. Alustasime siis trenni kaldpingil lendamisega ja eesmärgiks meil mõlemal vana hea 3x12. Et videos on näha siis muidugi tööseeriad, et nendele eeldas ka korralik soojendus, et kohe niimoodi ragistama ja kangutama ei hakkaks. Edasi liikusime siis backtacki peale ja siin samamoodi eesmärgiks 3x12. Sellega sai rinna osa trennist läbi ja nüüd liikusime edasi siis biitsepsi juurde. Biitsepsil eesmärgiks kaks harjutust ja esimene siis istudes kahe käega küünarvarte kõverdamine. Et siin samamoodi 3x12 nagu ikka. Biitsepsi teine harjutus blokil küünarvarte kõverdamine. Ja siin kohal ma tahaks shoutouti anda Kristiina MyFitnessile, sest see kang, millega ma seal teen, see on jube hea. Nii naudin. Small things. Esimene harjutus tritsepsile on siis küünarvarte sirutamine kukla tagant blokil, et üldiselt tehakse seda siis kas hantlitega istudes või lamades kangiga ehk siis skull crusherit, et ei ole just eriti palju seda blokil tegemas näinud, aga soovitaksin kindlasti järgi proovida, et te ei kahetse. Teine harjutus triitsepsile ja tegelikult ka viimane harjutus kogu trennis, küünarvarte sirutamine blokil ja jällegist 3x12. Siin katsun ma kõik kordused seerias maksimaalse amplituudiga teha ja kontrollida raskust kogu liigutuse jooksul. Ja nagu te viimases klipis näete, siis trend tuju väga heaks. Aitäh vaatamast, tšau! I'm so mean.